kaJiova. Dou vakatawa ka masu me kakua ni rawai kemudou na vere. E dina ga sa gu na yalo, ia na yaga sa malumalumu. Dou vakatawa ka masu me kakua ni rawai kemudou na vere. E dina ga sa gu na yalo, ia na yaga sa malumalumu. Dou vakatawa ka masu. Dou vakatawa ka masu. Dou vakatawa ka masu. Qiriqiri na nodratou bula na praise and worship. Vaka tale ga vei ira Turaga era sarasara tiko mai na live stream ena yakavi vinaka nikua. Turaga me dua na ka keimami vakacaucautaka, me keimami vakacaucautaki kemuni ga ena yakavi vinaka nikua Turaga. Mo ni na vosa vei keimami, mo ni na tukuna Turaga na vinaka ni ni qaravi kemuni ena yakavi vinaka. Vakalagilagi na yacamuni. Cece. Sa tiko kei keda. sa cilaia. Au karamaca, au karamacataki kemuni. Na yaloqu, na yaloqu sa gadrevi kemuni. Meu vakasinaiti, meu vakasinaiti mai vei kemuni. O na ilumu me drodrovi au. O na isera sa cilavi au. Au karamaca, au karamacataki kemuni. Jisu. Na yaloqu sa gadrevi kemuni. Meu vakasinaiti, meu vakasinaiti mai vei kemuni. O na ilumu, o na ilumu me drodrovi au. Nomuni sera, o na isera sa cilavi au. Jisu. Jisu, au gadrevi kemuni. Meu sinai mai vei kemuni. Karamaca mai vei kemuni. Jisu, Jisu, au gadrevi kemuni. Meu sinai, meu sinai mai vei kemuni. Karamaca mai vei kemuni. O na ilumu, na ilumu. Cecere, cecere, o cecere, cecere na yacamuni. Cecere, cecere, o Haleluya. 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 Cecere na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Dolava tiko na yalomu. Vakatara mada ga na Kalou me vakadua tale mada ga me tarai iko ena yakavi vinaka nikua. Laga tale vei keda na talitali ni sere. Au kila na Kalou sa tiko vata kei keda ena bogi vinaka nikua. Haleluya. Vinaka vakalevu Jisu. Haleluya. Dokai. Vinaka vakalevu Jisu. Sega ni mudu. Sega ni mudu. Me rokovi na noda Kalou. Rokovi, dokai. Dokai, rokovi, cecere, kaukauwa, me nomuni. Sa tiko ena sera. Jisu, Jisu, na Lami. Ka sega ni mudu. Ka sega ni mudu. Me rokovi na noda Kalou. Kena Jioji, dokai, rokovi. Dokai, rokovi, cecere, kaukauwa, me nomuni. Nomuni. Sa tiko ena sera. Jisu, na Lami. Ka sega ni mudu. Ka sega ni mudu. Me rokovi na noda Kalou. Haleluya. Haleluya. Cavuta mada na vosa ni vakavinavinaka. Haleluya. Worthy to be praised, Lord. Never change. Hallelujah. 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 Vinaka vakalevu Jisu. Hallelujah. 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 Turaga, keimami vakavinavinaka ena yakavi vinaka nikua. Keimami marautaki kemuni ko ni sa tiko, Turaga, ena bogi vinaka nikua, Jisu. Keimami vakavinavinakataka, Turaga, ni oti mai na dua na vula. Oti vata kei na ulunivanua. Oti vata kei na Koliaci, Turaga, keimami nanamaki ena loma ni vula tale oqo, Turaga. Neimami Koliaci vakayalo, vakayago, Turaga, e sa voleka mai, Turaga. Keimami vakabauta, Turaga, na bogi vinaka nikua, keimami kauta donu mai, Turaga, na bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, na yalo era galala, era solia mai na gauna, Turaga, me ra mai qaravi kemuni ena vakataotao ni gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu, Turaga, na otioti ni madrai ya, vinaka vakalevu na otioti ni waiwai ya, Turaga, era nuinui vei kemuni ena yakavi vinaka nikua, Turaga. Vei koya sarasara mai, Turaga, na ka sa tukuna mai vuniwai. Koya sa tukuna mai, Turaga, na immigration. Keimami vakavinavinakataka, Turaga, keimami qarava tiko dua na Kalou bula. Na vanua sa dau yaco kina na tamata, ko ni dau tekivu kemuni, Turaga, ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na pepa. Vinaka vakalevu na bula. Vinaka vakalevu, Turaga, na nomuni solia vei keimami na kaukauwa ena bogi vinaka nikua, Tamaqu. Vinaka vakalevu na yalo, Turaga, ni mai qaravi kemuni ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na yate vakalaione ena loma ni yabaki oqo, na loma ni veiyakavi, Turaga. Me keimami kua ni guce, Turaga, na qaravi kemuni ena yakavi vinaka nikua. Vosa vinakataki na yacamuni. Masu, sega ni dua tale na yaca keimami masuta. Na yaca i Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Emeni. Da kidavaka mada ga na Kalou na Yalo Tabu sa tiko vata kei keda. Vakasausau, vakasausau. Haleluya. Laga mada vei keda dua na taletale ni sere, da lululu mada ga na mawi, na matau. Da rekitaka mada ga na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Dou ia vei Jiova. Haleluya. Na vakavinavinaka. Dou seretaka vei koya na sere vou. Dou rekitaki koya na luve i Saioni, ni sa dodonu e kilikili me laveti. Dou ia vei Jiova. Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka. Dou seretaka vei koya na sere vou. Dou rekitaki koya na luve i Saioni, ni sa dodonu e kilikili me laveti. Laveti. Aleluya. Laveti cake ga na Kalou ena yakavi vinaka. Tara tiko na nomuni dabedabe ena yakavi vinaka nikua. Toro tiko na gauna vinaka oqo. Tauca tiko na vosa ni veikidavaki. Kidavaka tiko na lumuti ni Kalou da bota kei keda. Dua mada na vakasasau vei talatala qase kei radini talatala. Tiko tale ga na vukevuke ni talatala. Tiko tale ga na radini talatala, duri tiko dakuqu ena yakavi vinaka nikua. Vaka tale ga vei kemuni na soqosoqo lotu mata rerere vinaka ena yakavi vinaka nikua. Vakasausau mada ga vei iko e yaca rawa tiko mai na yakavi vinaka nikua. Sa kidavaki kemuni tale tiko ga mai na sarasara mai na live stream, na veivanua ga tiko mai kina. A sa ni vuravura keimami sa kidavaki iko tiko yani. Na yaca ni bula, na yaca ni veisereki. E yaca oqo e sega vakadua ni bau veisau ena yakavi vinaka nikua. Sa na lako mada ga vei keda na media ena yakavi vinaka nikua. Oti ga na media na tauri saka tiko vei keda na soli. Sa na qai tiko vei keda na buta katakata, na tuku ni yalo. Vakarau tiko mai ra oqori na tuku ni yalo. Au sa na kaciva ga ni na yabaki qo sa na veisau, sa sega ni wawa, au sa na kaciva yani ena yakavi vinaka nikua. Emeni. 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 Kerea mada ga na taga ni soli me kau cake tiko mada ga mai na yakavi vinaka nikua. Haleluya. Turaga, keimami vakavinavinaka ena yakavi vinaka nikua. Rawa ni keimami kauta mai neimami sigana ena yakavi vinaka nikua, Tamaqu. Keimami vakabauta, Turaga, keimami tea tiko dua na sore ni kau ko ni vakatavulici keimami, keimami sa solia tale yani vei kemuni na ka ga ko ni solia vei keimami. Vakalougatataki ira, Turaga, ko ira soli online. Vakalougatataki ira tale ga ko ira soli vakalotu. Vaka tale ga kei vei ira, vei ira sega ni solia, Turaga, ni vakalougatataki keimami vakatautauvata ena bogi vinaka nikua, Tamaqu. Keimami qai masu, da tacake masuta, yaca i Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Haleluya. Gauna sara tiko ni tuku ni yalo ena yakavi vinaka nikua. Au sa na tekivu ga mai muri vei Sister Emi. Sa raici koya tiko ni qo, sa na kerei Sister Emi mada ga me mai tuku ni yalo, mataka ni tuku ni yalo ena yabaki vinaka oqo. Haleluya. Vakasausau mada ga vei Sister Emi. Naka, praise the Lord. God is good. Oh my God, you guys are sleeping. God is good. All the time. Amen. I just wanna take this time to thank Brother Wise for the opportunity. Kind of figured when he said that he's gonna call out, he's gonna call my name. I thank the Lord for my life. I thank him for my family. Before I carry on, I just wanna ask for forgiveness if there's anything that I've done, said to hurt anyone in any way. I ask for forgiveness and pray that you release me. But I just wanna take the time to thank the Lord for last month's topic. It was very challenging for me. I think even though being in church leadership, sometimes I tend to fall short in areas that I think that I should have let go a long time ago. For example, getting angry fast. I thank the Lord for the topic. It helped me a lot, especially going through things at home, mum, the kids, my siblings. Gets very tough sometimes. Sometimes I feel like the mum. But I thank the Lord for giving me patience, and thank the Lord that even though that I fall short sometimes, that He still loves me so. So I'm thankful, and yeah, I pray that the Lord will lead me. Not easy, especially at home, more being back home in Fiji. The stress level is, like, through the roof at times. But yeah, I thank Him 'cause even though things, He puts us through phases in life that will test us, and I thank the Lord that He has been my strength this whole time. Yeah, but I look forward for this year, look forward for the youth and what the youth has planned. Yeah, and I thank Him every day. Thank you guys for, it's always a pleasure to come to church and see you guys. You guys make life a bit easy. So I thank Him, thank you guys, and I give back all the glory back to Him. Naka. Amen. Unexpected challenge, e? Sa tovolea mo Sister Amy, the Goliath this year. Koliaci. Kaya vei koya tiko na Koliaci na vula oqo. Hallelujah. Kerei Nausala mada ga. Me dua mada ga na tukuni yalo, rogoca tiko ga ni lesu mai Viti. E dua mada ga na talanoa lekaleka vei keda ena yakavi vinaka nikua. Emeni. Vakasausau mada ga vei Nausala. Hallelujah. Au via laveta na Kalou ena yakavi nikua. Au vakacerecerea na Kalou vinaka oqo. Se bera vakadua ni veisau. Au dau vakadinadinataka na Kalou oqo ni se kaukaua tiko ga. Mai na veiyabaki sa oti yani. Au cava tale mai dua na yabaki vinaka na yabaki oqo. Yabaki oqo e vei challenge-taki tiko na Kalou. Au laveta na Kalou na veika lelevu. Dina au lai sotava na ulunivanua, sotava na dredre. Io, ena noqu bula vakayalo vaka e lai challenge-taki, e kaukauwataki tale na noqu vakabauta na Kalou vinaka oqo. Ko se bera vakadua ni veisau, kaya na Daunisame wase 91, ko sa tiko ena yasana sara, ko sa tiko ena yaloyalo i koya sa kaukauwa. Au na kaya ni sa i Jiova ga na noqu Kalou, ko na noqu idrodro. Ena yakavi nikua, ko na noqu idrodro. Taka na Kalou na noqu lako i Viti. Levu na ka lelevu a lai yaco. Ia au vakavinavinakataka na Kalou ni kaya na Daunisame, sa noqu itoko o Jiova, ko cei me na qai kequ me yaco. Noqu ivakatawa vinaka, na noqu idrodro vinaka na Kalou vinaka oqo. Au lako i Viti, levu na ka e lai yaco. Au lai caka tu na yavaqu na kau. Au sa lako mada ga ni veivuniwai, sa kau vuniwai me musu, dua ga na vosa e cavuta mai vei au vuniwai. Cut your leg. Vosa ga ya cavuta mai o koya vei au. Na gauna au sa lako, au lako na private doctor. Sa buci levu tu na yavaqu, au qasi ga. Sa lo kece tu na yavaqu. Au qasi. Au kaya sara, o dua vaqo, ma kedaru sa lako na private doctor. Keirau lako na private doctor. Na raici au o vuniwai, qai kaya o vuniwai, cut your leg. Au kaya sara vua, e tava mada ga me lako tani mai na pus, na duka kece tu i loma. Qai kaya o koya, I can't do anything. You have to go back to your doctor. Or you can't go to New Zealand. You can't go back. You have to cut your leg, then you go back. Kila. Kevaka me au a sega tu ni qaravi Kalou, au sa sabaka na vuniwai ya. Na Daniel, sega ni ca na yaloqu. A vaka me au ribikutaka ga na vosa e cavuta mai. Ni kaya o koya me musu na yavaqu. Qai vaka au sega ni cati koya, au cata na vosa e cavuta mai o koya vei au. Ni kaya o koya me musu na yavaqu, au lomani koya sara ga. Au qai vaqo, a cava? Au qai kaya vei koya, na noqu Kalou ena vakabulai au. Ya na ka au boletaka o yau, boletaka na noqu Kalou. Sa rui Kalou vinaka na noda Kalou, Kalou vinaka. O koya na Kalou cecere, o koya sa rogo masu tiko ga. Se mani vakacava na veiulu ni vanua da cabeta tiko. Au kaya tiko, noqu ito o Jiova, o cei me na kai kequ meca? Au vakararavitaka tiko na noqu bula vua na Kalou. Au qai lesu mai sa vakamoce yavaqu. Ko ra raica na yavaqu, ra sa kaya, u, sega ni macala na yavamu. Ni era kaya na mate ni suka, kevaka e dua e tiko vua na mate ni suka, ni sa dua na ka e lauta na yavana, ena via kila o Aunty Va. Vei kemudou na nasi dou tiko i ke. Ia au laveta na Kalou. Kalou dau rogo masu. Kila ko na masu sega ni dau caka beka, au dau masu i vale, rawa ni masu beka ga vakatolu. Ia kena yacovi au na ca ni yavaqu, au masu beka vakaono se vakavitu e dua na siga. Au sa kaya tu ga, sa da masu ga, kila au qai lai vakawilika tiko na Luke. Ko Pita, na gauna sa vesu tu kina i valeniveivesu, na bula ni masu. Au vakadinadinataka na bula ni masu. E cava, e tasere na sui ni codo, sui ni codo, e rua na sui ni codo, vesu tu kina liga i Pita. Na agilosi ni Turaga qai sereka. Au vakavinavinakataka na Kalou ena yakavi nikua, bolei keda na isoqosoqo lotu. Se mani vakacava na ulu ni vanua da cabeta tiko. Qai kila da sa mai dua da nuitaka, sa i koya levu qo na Yalo Tabu. E curu i valenibula na luvequ na makubuqu. Yabaki 21, caka na siga ni sucu, oti ga na siga ni sucu. Ni sa tauvimate o koya, au qai tauvimate o yau. Qai dua na ka e vinakata tiko na gone qo, nena, o iko tiko ga i yasaqu. Na ka au kania me kania o koya, na wai au gunuva me gunuva tale ga o koya. E dua na ka keirau veikabiti vakalevu. Au qai kaya vua, makubuqu, na gauna kece au dau lako mai meu via raica na matamu, qai sega ni dau sota na yaloka ni matai keirau. Qai dau mosi tu vei au ni sega ni dau sota tiko baleta ni ra kania tiko na karasi. Ia na gauna sa tauvimate kina na makubuqu, au laveta na Kalou. Au lako yani vakalotutaki. Au vaqo. A lako na noqu, e dua na ka. Au lako i Viti, au, e tacaki, e vakatataki tale na noqu bula vakayalo. Vaka e vakaukauwa tale, vaka e bolei au. Kila o ratou na luvequ, na luvequ yalewa. A backslide tu mai na vica na yabaki. Vitu na yabaki na nodrau veibiu tu vakaveiwatini. A sa backslide tu mai kina na luvequ, na noqu luvequ yalewa, tiko mai Suva. E dua na ka au laveta na Kalou ni sa tauvimate na luvequ, na makubuqu tagane qo, ratou lesu kece tale me ratou qarava na Kalou. Au vakavinavinakataka na Kalou ni sa caka tiko na Bible study, o ratou na All Nations sa ratou mai caka Bible study sara tiko ga na nodrau vale. Ratou sa veisau, ratou soli bula. O kaya au laveta kina na Kalou, tiko mai kina, au qiriti talatala. Au kerei talatala me lako mai me caka masumasu. Lako mai me masulaki na makubuqu, ia au vakavinavinakataka na Kalou. Dina se tiko i valenibula, sa vinaka sara. Sa vinaka, e dau nuitaka tiko, dau tagica tiko. Sa i koya na Kalou oqo, me da kakua ni vakacauoca. Da kakua ni vakacauoca, dua ga na ka. Da talairawarawa ga na vosa, da masu vakalevu. Vosa ga ni Kalou. Haleluya, na vakaukauwataki keda tiko, na bolei keda tiko. Haleluya, veivakayaloqaqataki na isoqosoqo lotu. Haleluya. Kalou oqo se bera vakadua ni veisau na nodaru Kalou daru qarava na siga nikua. Koya se koya tiko ga mai na ivakatekivu me yacova na siga nikua. Au laveta na Kalou, vakalesuya tale vua na vakavinaka, na cecere me nona taudua. Emeni. Kalou sega vakadua ni bau veisau. Haleluya. Kalou vinaka na ka vinaka nikua, se mani vakacava na veiqakilo, na mavoa. Ia o kedaru ga me daru lainitaki kedaru ena ka vinaka nikua. Dua tale vei keda via uqeti tiko na yalona me mai tukuni yalo, otioti ni tukuni yalo ena ka vinaka nikua. Ko sega na kerei birthday girl mada ga, au raica tiko na mai One Tree Hill, caka tiko na siga sucu, vararai tiko, cei meka na nona siga sucu. Au sega ni kila ni marama qo, sister Va. Marama mai nona siga sucu, dua na marama e qarava tu ga na Kalou. Da vakavinavinakataka so na marama era nuitaka tiko na Kalou ena ka vinaka. Vakasausau mada ga ena ka vinaka nikua. Naka, praise the Lord. Au taura na gauna vinaka oqo meu vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku ni nona loloma ki na noqu bula. Na noa au yacova mai kina noqu yabaki 40, au vakavinavinaka kina vua na Kalou. Nona yalodina tu ki na noqu bula. O yau manavunavu voli i Viti na gauna ni noqu sucu. Ia qai mani soso, au mani sigi gole kina i Viti. Io, au vakavinavinaka, au marautaka sara na noqu Neimami lai vakatakakana tu na rara na paki, Cornwall Park na noa. Au vakavinavinaka kina vua na Kalou niu railesuva na noqu lakolako. Au vakadinadinataka ni Kalou ga e veikau voli mai. Au via vakavinavinaka tale ga kina kei na loma ni soqosoqo lotu ena nomuni dau veimasulaki tiko ki na noqu bula. Mai na yabaki 2022, noqu butuka mai na valenilotu oqo. Au vakadinadinataka ni dina ga niu yawaki iratou noqu matavuvale mai Viti. Au vakavinavinaka ni tiko na matavuvale vakalou e solia vei au na Kalou i ke Okaladi, ko eratou ni tu raviti au tu ena gauna kece. Au vakavinavinaka kina vua. Sega ni dua na ka e yacovi au mai na noa, ni dua ga na ka au kaya tiko, noqu vakavinavinaka na Kalou. Na noa, na mataka lailai e yadra, au wilika tiko na Same, Psalms 139, e? Au wilika mai kena tekitekivu me yacova na kena cavacava ni tikina oya. Au cavuta sara tu i cake, dolava noqu tabo, dolava, cavuta i cake. Mo tukuna tu ga vei au na Same oya, ni dua na ka na kena vakabalebale vei au na Same oya, e? Ena mataka na noa, ena noqu yadra mai, na noqu mai marautaka tiko na noqu siga ni sucu, baleta niu kila niu se bulabula vinaka tiko, se Naka. Io, sa nuinui tiko vua na Kalou ni. E sega ni dua na ka e dre vua na Kalou, e? Amen. Me nona tiko ga na cecere, na lagilagi ena veigauna kece ga. Vinaka vakalevu, Sister Va. Aleluya. Na masu ga ena yakavi vinaka nikua. Kerei iratou tiko na praise and worship me ratou duri. Kerei ina mada ga me mai otioti na tukuni yalo. Mataka sa qai tiko ni Viti. Au kaya tiko vei koya na vica na macawa ena vula na. Tuvatuva ni Kalou, da tuvana tu me lako mai, mo mai tiko dede. Io, sa mai vakila na nomu mai tiko i vale. Dredre tiko vei keirau na veitawasei. Au kaya tiko ga, ko e lewa tiko ga ni Kalou mo lesu mai, me lewa tiko ga ni Kalou ena yakavi vinaka nikua. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sega ni yakavi rawarawa vei au na yakavi nikua. Au laveta na Kalou, qore tiko na Kalou. Keitou dau lotu veiyakavi qai Vakaraubuka, au tukuna vei Junior, Junior, me dua ga noqu vosa nikua, ba rauwai baleta ni tou lako i rara. Siga Tabu na osooso. Sega ni dua tale na ka au tataunaka tiko vei rau na veiwatini. Au kaya tiko vei rau, na yabaki qo, na yabaki ni talave cake. Mai na ivakatagede drau tiko kina, me talave cake. Au vakavinavinakataka na Kalou na yakavi vinaka nikua, au taura na gauna. Tiko na ilumuti ni Kalou. Tiko ira na marama, lewe ni lotu. Au taura na gauna oqo, au vakavinavinakataki kemuni na nomuni yalo vinaka, na nomuni yalo dina, loloma, yalo ni veiciqomi. Au dau tiko mai kina loma ni soqosoqo. Sega ni raravi au noqu biuti iratou na veitamani. Vaka e dau, au sema totolo sara vei noqu cauravou. Mai na gauna ya me yacova tiko nikua. Sega ni dau rawarawa ni veitinani. Ia kila duadua tiko ga na Kalou. Tarogi au tiko koya na, iko na totolo lesu mai, au kaya, masu, na Kalou me nona tiko ga na vakatulewa. Au vakavinavinakataka na Kalou loma ni yabaki oqo. Yabaki vinaka e taki na noqu bula. Baleta na cava? Au sa mai kaukauwataki na noqu tiko e New Zealand. Dua tale na talave cake yabaki oqo. Amen. Au marautaka na Kalou keimami lai tiko na marama ena rara, tukuni tiko va, au vairarai tiko malua. Au raica na bula ni marama, na bula ni yalodina. Na veitauri liga, na cakacaka vata. Dua na sere e laga tiko loma ni lotu, loma ni soqosoqo lotu. When we all pull together. E a noqu sere takitaki niu dau tutaki meu veiliutaki na Sunday school. Au dau tukuna vei ira, taura matua na ligana, vuki e sa matua. Your walk is my walk, it's God's walk. Raica na yaloka ni matana, au tukuna kakua ni o rai vakababa baleta na mata ni lawa kica tiko matamu. Emeni, era dau dredre niu tukuna na vosa ya. Daru mai veitauri liga na cakacaka qo na yabaki oqo. Au dabe tiko nikua, baci dua na ulutaga vou, talavi tiko na yaloqu. Au vakavinavinakataka na Kalou ena nomuni veikauwaitaki tiko na noqu bula niu mai tiko. Mataka lailai ni mataka keirau sa gole tiko yani kina. Au nuitaka tu ni na tomani tiko na veiqaravi loma ni soqosoqo lotu me vaka ga au sa mai sarava. Kau vakadinadinataka na kena laveti tu na cakacaka ni Kalou. Kalou ca eso era sega ni vakadinadinataka tiko na vinaka ni Turaga. Eda sa daru mai tovolea tiko loma ni yabaki oqo. Ke se malumalumu tiko na yabaki sa oti, vakaukauwa tale na yabaki oqo. Noqu itatau tiko vei ira na veiwatini, yabaki oqo me talave cake, kua ni tiko ga na dua na vanua. Sa rauta na tiko na buca, sa kena gauna meda lako ena ulunivanua. Amen. Vakalougatataki keda na Turaga. Amen. Da tu cake ena yakavi vinaka nikua. Vakarau meda rogoca na vosa ni Kalou ena yakavi vinaka nikua. Nodaru ulunivanua. Se mani vakacava na kena loma ni yabaki, malumalumu beka na nomu qaravi Kalou ena veiyakavi. Dua tale na yakavi ya, ena yakavi vinaka nikua na 25. Cava iko na cakava, na vatu ga oqo se dua tale na toso. E kaya tiko na tamata ni Kalou ena yakavi vinaka nikua, qarava vavinaka na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Laga tiko vei keda na noda sere. Da vakarau rogoca na vosa ni Kalou ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Vinaka vakalevu Jisu. Ena gauna oqo. Jisu. Ena gauna oqo. Ena gauna oqo. Turaga na yaloqu e kabiti kemuni. Ena gauna oqo. Ena gauna oqo. Ena gauna oqo. Turaga na yaloqu e kabiti kemuni. Ena gauna oqo. Ena gauna oqo. Ena gauna oqo. Ena gauna oqo. Turaga na yaloqu e kabiti kemuni. Niu rere seu taqaya, au rai vei kemuni. Ni butobuto, Turaga noqu sala, ni mai tuberi au. Niu rere, niu rere seu taqaya, au rai vei kemuni. Ni butobuto, Turaga noqu sala, ni mai tuberi au. sega ni rerevaka. Ni ko ni sa tiko kei au noqu Kalou, au na vakacegu ga. Ni tu vakaivalu, ni tu vakaivalu na meca, au na sega ni rerevaka. Ni ko ni sa tiko kei au noqu Kalou, au na vakacegu ga. Io, ena gauna oqo, ena gauna oqo, ena gauna oqo, ena gauna oqo, Turaga na yaloqu e kabiti kemuni. Kena otioti, ena gauna oqo, ena gauna oqo, ena gauna oqo, ena gauna oqo, Turaga na yaloqu e kabiti kemuni. Bobo tiko na mata. Warai laga tale vei keda na taletale ni sere oqo, da kidavaka tiko na noda tamata ni Kalou ena bogi vinaka nikua. Ena gauna oqo na Kalou sa takoso tiko vei keda na bogi vinaka nikua. Vakarau lako tiko mai na tamata ni Kalou, laga tale vei keda na taletale ni sere oqo. Dolava na yalomu ena yakavi vinaka nikua. Kalou sa vakarau cakava dua na ka vou ki na nomu bula ena yakavi vinaka nikua. Niu rere seu taqaya, au rai vei kemuni. Ni butobuto, Turaga noqu sala, ni mai tuberi au. Ni tu vakaivalu na meca, ni tu vakaivalu na meca, au na sega ni rerevaka. Ni ko ni sa tiko kei au noqu Kalou, au na vakacegu ga. Io, ena gauna oqo, Jisu, ena gauna oqo, ena gauna oqo, ena gauna oqo, Turaga na yaloqu e kabiti kemuni. Haleluya. Haleluya. Keimami tacake tale vei kemuni na Kalou na Tamai keimami vakalomalagi. Yakavi ni siga vinaka nikua, ni ko ni sa vakarau vosa ki vei keimami. Keimami vakavinavinakataka na gauna vinaka oqo, ni ko ni vagalalataka na neimami bula me keimami rawa ni cabe mai ki na nomuni vale ni veitavaki, mo ni vosa kina ki vei keimami. Vakavinavinakataka na nomuni loloma, vakavinavinakataka na nomuni veivakarautaki, nomuni veituluraki ki na neimami bula. Na veitukuni yalo ni veivakayaloqaqataki ko ni bolea kina na neimami bula, na veika era dui sotava na nomuni yada. Sa vakavinavinakataka na Kalou Turaga, ni ko ni se vosa tiko ki vei keimami ka ni se sovaraka tiko na nomuni loloma ena ivakataotioti ni gauna oqo. Keimami vakavinavinakataka na Kalou Turaga na gauna vinaka oqo. Vakarau meu wasea na veika ko ni sa biuta ki na mata ni yaloqu, meu gusumuni ki na ivavakoso ena yakavi ni siga vinaka nikua. Ni vunitaki au ena daku ni nomuni kauveilatai, me rogo ga na domomuni ena yakavi ni siga vinaka nikua. Me rawa ni laveti cake kina na bula e bikai, na bula e kavoro, na bula e sotava na dredre, na bula e bolei ena bogi ni siga vinaka nikua, na veikoliaci era colata voli na nodra ilakolako. Me sereki ena yakavi ni siga vinaka nikua, me valuti ka mo ni tu cake ena qaqa, ena lagiti, rokovi, vosa vinakataki tiko ga kina na yacamuni. O ira era sema tiko mai ena biau livaliva ena yakavi ni siga vinaka nikua, na veivanua, na veiyasana, ena veiyasa i vuravura era sema tiko mai kina na Kalou. Kemuni na Kalou ni veiyasana kece ga. Era le rua se le tolu era dabe, era tiko lomavata ena dua na tikina, ko ni sa tiko vata kei ira na Kalou. Na yakavi ni siga vinaka nikua, keimami vakavinavinakataka na nomuni veivakarautaki kina kei na nomuni veitalevi kina na Kalou. Vinaka vakalevu na yakavi ni siga vinaka nikua vua na italatala qase, nona solia tiko na itutu ni vunau mo mai vakaitavi kina na Kalou. Na lewe ni matasere, na taledi ni sere kei na vakaqiriti ni vakatagi. Sa masu ni ko ni na vakaiyadrautaka tiko na kena isau vei ira ena kena qaravi tiko na cakacaka ni veivakasuka yalo vei kemuni, na kena dolavi tiko na katuba neimami vakacacabo ni toro voleka ki vei kemuni. Vinaka vakalevu sara na gauna vinaka oqo, vakalesui tiko ga me nomuni na lagilagi, na rokovi, sega na yaca tani. Yaca ga ni Luvemuni ko Jisu, na neimami isoro kei vakabula dina duadua ga. Emeni. Toro tale na meda Haleluya. Vakavinavinakataki na matasere na nomudou veiqaravi tiko na yakavi ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na taledi, vinaka vakalevu na lomadina, na yalodina tiko na kena qaravi tiko na itavi. Haleluya. Haleluya. Totoka, totoka. Matai ni Siga Tabu tale na yakavi ni siga nikua. Sa mai tomani tale tiko na noda lotu na veiyakavi. Emeni. Vakavinavinakataka na nomuni yaco tiko mai. E? Sa mai dua beka na vula, rua na vula na noda gade tiko na veiyakavi ni Siga Tabu. Sa kena rawa ni nomuni cabe mai na yakavi ni siga vinaka, au kila ni nomuni karamacataka tiko na nomuni via tiko ga ena loma ni vale oqo. E? Meda mai wawa tiko kina, da mai nanamaki tiko kina ena veika ena rawa ni vauqeti tiko kina na noda ilakolako oqo ena veibolei eda lako curuma tiko, na veidraki leca ni bula eda lako curuma. Rua na ulutaga e bolebole sara vei keda na tekivu ni yabaki oqo. E? Na veibolebole eda sega ni nakita, se da veibolebole tabogo era waraki keda tu ena veitutu ni sala se na veiyalava ni bula eda lako curuma, da veiwasei tiko kina na vula sa oti. Vula oqo sa dua tale na bolebole vou, dua tale na ulutaga vou. Na noda saga meda valuti Koliaci. Na noda saga meda valuti Koliaci. E? Na kena vakadewa vaka, ni da saga meda na biuta vakaivolatabu, na cava na ibalebale ni Koliaci? Se na cava o Koliaci kina na veidraki ni bula eda lako curuma? Na italanoa oqo e talanoa rogo levu, au vakabauta ni o se qai ka lailai beka ga mai, se o dau tiko na Sunday school, se mai o tiko mai na nomu koronivuli. Sa dau wasei tu kina na italanoa oqo kei Tevita vata kei Koliaci. E? Sa dau wasei tu kina. Sa da rogoca tiko kina na cava na ivalu rau valu kina o Koliaci vata kei Tevita. Emeni. Io, Koliaci e dua na tuwawa. Dua na tuwawa. Vei levu vei keda sa da bau raica e dua na tuwawa se sega? Se bera, e? Dua na turaga a gole mai ke, turaga ni Ba. E? Turaga ni Ba. Kaliova. Io. O yau a via lululu vei koya, au via dabe toka ga i ra. Ni valu tu mai o koya na ligana, e va sara ga oqo na tabaqu. Na bi mada ga ni ligana. O yau tu cake tiko i ke, Tu cake tiko i ra ya o koya, o koya se siviti au ga i ke. E? Na nona tu cake tiko i ke o koya, au mada ga au se yaco toka ga i ke vei koya. O koya toka i ra ya. Ya dua na tuwawa, kevaka meda vakatautauvatataka vata kei Koliaci. Ni o sa raici Kaliova, o sega ni kaya ni o koya Koliaci. E? Sa rawa ni vakatautauvatataka na iyaloyalo ni Koliaci. Me qai vakaiyaragi tu na nona iyaragi ni valu. E? Vakaiyaragi tu na nona iyaragi ni valu. Io na gauna ya, mai Isireli, na gauna ni nodra dau veivaluvaluti, na kena dau sagai me kakua ni levu na tamata era mate ena gauna ni nodra veivaluvaluti, era sa dau bole ga, sa tu ga na tamata me bole, me rawa ni matataka na mataivalu taucoko. E? Sa tu mai o Koliaci na mataivalu sa na dua, sa qai kaci tiko o koya. Kaci tiko o koya, kaci tiko o koya. Mataka lailai, 40 na siga, e kaci tiko o koya. Nona vakatotogani ira tiko na mataivalu ni Isireli. Mataka lailai, siga levu, yakavi, e kaci tiko o koya. Me dua e tu cake mai, dua vei ira na qaqa ni Isireli, me rau mai vala. E? Me rau mai vala. 40, nanuma, e 40 na siga nona kaci tiko. Gauna ga e kaci kina, ra sauta ninini na sotia ni mataivalu ni Isireli. E yaco mai o Tevita, nona veisiko mai vei iratou na tuakana. E? Haleluya. Noda italanoa e tiko mai va na imatai ni Samuela, kei na wase 17. Au na tomitomi tiko ga mai valalai na vica na tikina. E? Na noda iwase ni vola oqo, na vica na tikina, au na tomitomi tikina valalai. Au na saga tiko meu na vakauqeti keda ena vica na tikina, me rawa ni vakayaloqaqataki kina na noda bula ni veiqaravi, noda bula ni bolebole, noda bula ni tubu cake, ni noda bula ni talave, noda bula ni yaloqaqa tiko, ni vakanuinui tiko ena ilakolako oqo. Se qai vula o February oqo, sega ni kila na ka veika o sa lako curuma. Haleluya. Sega ni kila na veibolebole o sa sotava. Au vinakata na yakavi ni siga vinaka nikua meda na suka i ke, eda sa na nuidei, da yalodei, ni qai tu cake e dua na Koliaci matamu, ni o na cavuta ga vei koya e dua na vosa, bale na Koliaci qori. Haleluya. E? Kua ni cegu tiko mada ga mai o Koliaci, sauta ninini tiko iko. E? O valuta na Koliaci ga. Valuta na Koliaci qori, e? Haleluya. Matai ni noqu ulutaga na yakavi ni siga nikua, na nomu kila o cei na Koliaci o maroroya tiko qori. Se o cei na Koliaci e vesuki iko tiko. E? Se o cei na Koliaci e vesuki iko tiko. Noqu tikina au na wilika tiko mai na yakavi ni siga vinaka nikua, tiko mai na imatai ni Samuela kei na wase 17, mai na tikina e 4, ke yaco yani ki na tikina e 11. Matai ni Samuela wase 4, yaco sara yani na tikina e 11. Vaka tiko qo na kena rorogo. A cavutu mai na nodra itikotiko na kai Filisitia e dua na tamata daubolebole, o Koliaci na yacana. A kai kaca o koya, ka volekata yani na 3 na mita na kena balavu. A daramaka tu o koya na isala parasa, ka vakaisulu ena isulu ni valu, ia na kena bibi na isulu oqori e 57 na kilokaramu. E vakaivava parasa ko koya, ka tokara na isasabai parasa ena tauusouso ni domona. Ia na dia ni nona moto sa vaka na nodra kau balavu na dautalitali. Ia na mata ni nona moto kaukamea e rauta ni 7 na kilokaramu na kena bibi. A lailai tale na taga raisi, 5 na kilo na kena bibi mada ga na mata ga ni nona moto ya. E? Koya ni samuta e dua na tamata lailai, sega ni macala. E? 5 na kilokaramu na kena bibi. Ka sa dau liu vua e dua na tamata me colata tu na nona isasabai. Baleta na tamani sasabai oqo. Ke sa colata tiko mada ga e dua na tamata na nona isasabai, e voleka tiko mada ga ni tabogo tiko na tamata ya na nona colata tiko na sasabai ni tuwawa. E? A tu cake o Koliaci ka kaci vakadomoilevu ki na nodra mataivalu na Isireli, ka kaya vei ira, a cava o ni cakava, ka tuvani vakaivalu tu oqori? O i au na kai Filisitia, ka o kemuni na tamata i Saula. Mo ni digitaka mada e dua na nomuni tamata me keirau vala. Kevaka sa qaqa o koya ka vakamatei au, keimami na qai nomuni tamata. Ia kevaka sa noqu na qaqa, kau na qai vakamatei koya. Mo ni sa qai neimami tamata ka qaravi keimami. Sa qai kaya tale na kai Filisitia oqo, au sa bolei ira edaidai na nodra mataivalu na Isireli, mo ni solia mada vei au e dua na tamata me keirau vala. Ni sa rogoca o Saula kei ira na Isireli na vosa ni kai Filisitia oqo, sa tuburi ira na yalolailai kei na rere. Haleluya. Tukuna mada vei koya e dabe tiko e yasamu, kakua mada ni o yalolailai tiko kei na rere tiko. E? Kakua ni o yalolailai tiko ni o rere, kei na rere. E? Yabaki 2025 qo. Sega ni rawa ni daru tekivu tiko na yalolailai kei na rere. E? Se vo tale tiko oqo e 12 na vula, e 10 na vula me daru vavaca yani. Ia daru sa tekivu tiko oqo na yalolailai, na dadatuvu, na rere, na ririko, na taqaya. Haleluya. Daru na tamata gogo voli ga ena ilakolako oqo. E? Daru na tamata gogo voli ga ena ilakolako oqo. Ni lavaki mai na icolacola, ni lavaki mai e dua na ka e tuvatuvalaki, daru na suka i muri. E? Kaci tiko o Koliaci, kali tiko o Koliaci, vakatotogani ira tiko na mataivalu ni Isireli. 40 na siga, siga levu, mataka lailai, siga levu, yakavi. Sega sara ga ni dua vei ira. A solia tu o Saula e dua na luvena gone yalewa, dua na bula tax free. E? Dua na vakatikori vakavinaka. Haleluya. O cei mada e cata na tax free? E? Ni rau gole yani i Viti, keitou sota kei Freddy, dua na cauravou a dau tiko voli ke. Au tarogi koya sara, vakacava na bula mai Abu Dhabi? Tukuna o koya, o ira mada ga na maid ni kai vanua ya, ko era qai veiqaravi tu vei ira ni ra vuka i, ni ra gade. O ira mada ga na maid qo ko era na dau veiqaravi, era business class tale tu. Baleta gona na tax free life era tiko. E? Keda na cakacaka tiko qo, sa cakacaka ga ni saumi tax. E? Haleluya. Sa cakacaka ga ni saumi tax. Na noda lakolako tiko qo, sa lakolako ga ni yadra ga na mataka lailai, lai cakava nomu wale na aua, lesu mai, musu nomu tax na siga Vakaraubuka. Sa mai sega ni kila tale tu yani vakacava na macawa tu mai qo. E? Haleluya. Na Kalou sa vakarautaka tu na ka baleti iko. E? Na Kalou sa tuvana tu na veika e rauti iko. Haleluya. Au tekivu na yabaki qo, au sa tarogi rau na noqu neitou ivale. O yau sega ni macala na cakacaka qo, baleta na contract sa na vakavoui tiko na yabaki qo. Na tabana ni cakacaka au tiko kina, sa na mai cava tiko beka na dua na gauna lekaleka qo. Au sega ni kila au na cakacaka cava tale beka au sa na vakarau lade kina. Io, tagi tiko ga na yaloqu vua na Kalou. Kemuni ni veivakarautaki. Haleluya. Vica ga na siga sa oti sa ra veiqiriqiriti mai na cakacaka sa tiko qo. Sa vinakati tiko me qaravi na cakacaka. Sa sega tiko ni lelevu na tamata era tiko qo. Au sa saga meu cakacakataki au mai Kumeu, yaco sara i Pukekohe. Mai Silverdale i Manukau. Ratou qiri tale mai dua na kabani ya, ratou sa taroga tale tiko mai. Dua tale na cakacaka sa tiko qo. Ena veirauta e 5 ki na 6 na yabaki na cakacaka qo. Haleluya. Haleluya. Au tukuna tiko vei keda, na Kalou sa raica tiko na nomu tagi. Na Kalou sa kila tiko na veika e vakarautaka tiko me baleti iko. Haleluya. Mo kila na cava e vakadredretaka tiko se vakatataotaka tiko. O Koliaci cava se o vakatucaketaka tale tiko na nomu bula. Haleluya. Mo kila cava mada na cava na Koliaci o se qarava tiko na yakavi nikua. Vuqa na gauna na Koliaci sara ga e tiko vata kei keda. E sega ni da valu tiko oqo vakatamata. Na ivalu eda valu tiko kina oqo is a spiritual warfare. Haleluya. Mo kila. O iko sara ga vata kei iko na yabaki oqo, da dikevi keda vakavinaka. Da dikeva na noda ilakolako. So beka na ka e vakatatao tiko, me vakavuna tiko na nona sega ni dolava tiko vakavinaka vei keda na Kalou na nona veivakalougatataki. Haleluya. Na veika oqo me biu laivi. E? Na veika oqo me samaki laivi. Haleluya. E? Challenge taka na Koliaci oqo. E? Saga mo vorata. Kevaka e tiko na nomu malumalumu, o iko sara ga vata kei iko o kila. E? Iko sara ga vata kei iko o kila tiko. So na gauna eda sa rere tu ga, eda ririko tu ga, baleta eda sega ni kila tiko na Kalou eda qarava. E? Da sega tiko ni kila na nona veivakarautaki na Kalou edaru qarava. Haleluya. Na ikarua ni ulutaga, vakabauta tiko na kaukauwa, na Kalou kaukauwa o qarava tiko. Vakabauta tiko na Kalou iko qarava, na Kalou kaukauwa. He has the power. E? He has the power. Matai ni Samuela kena wase 17, tikina e 37. Matai ni Samuela kena wase 17, tikina e 37, vaka tiko qo na kena rorogo. Sa ia na veivakabulai o Jiova mai na laione kei na bea, ka na vakabulai au mai na ligana na kai Filisitia oqo. A sa kaya o Saula vei Tevita, mo lako ga, ka me sala vata kei iko ko Jiova. E? Tevita, mai na nona vakamatea na bera kei na laione, sa kila sara ga o koya na Kalou e qarava. Na kaukauwa ni Kalou oqo, koya e solia vei koya na vakabauta me rawa ni vorata na bera kei na laione, kei na veika kece ga e lako curuma. Tamata lailai toka ga o Tevita. E sega ni suka i muri o koya. E? Na veika sa vakabauti kina o koya me maroroya ena vuku ni nodratou matavuvale, ena vuku ni sipi nei tamana. Qarava na yalodina. Vakabauta tiko o koya na Kalou. E? Ni na cagilaba ni bula vakacava ena lako curuma, na Kalou ena tu vata kei koya. Nomu Kalou na Kalou qaqa, nomu Kalou na Kalou e se sega ni veisau, e sega ni sovu se moce. E sega tale ga ni tamata me na lasutaki iko. Haleluya. E? Ni o vakabauti koya, o koya ena tu vakarau me na valu ena vukumu. Sega ni yavalati rawarawa na vakabauta nei Tevita. Ni sa mai rogoca o koya na nona vakatotogani tiko mai o Koliaci. Haleluya. E? Sega ni kauwai tale ga o koya ni ratou sa tukuna vei koya na lewe ni mataivalu. O koya ena valuti koya oqo ena watina na luve ni tui. Haleluya. E sega mada ga ni kauwai kina o koya. Koya e cavuta tiko ga, qo na mataivalu nei Jiova. E? E sega mada ga ni via kauwai o koya na tax free. O koya e cavuta tiko ga ni sa noqu ito tiko ko Jiova, o cei na sega, o cei me na kequ meca? E? Tu vakatagane o koya ni kila tiko o koya na Kalou e qarava tiko. E? Na Kalou na nona na veiyasana kece ga. Vei kedaru na yakavi ni siga vinaka nikua, mo kila na Kalou o qarava tiko. E? Mo kila na Kalou o qarava tiko. Ke o se qaravi Koliaci tiko, ke se tiko o Koliaci ena nomu bula, vakatataotaki iko tiko, vakabuawataka tiko na nomu ilakolako. Haleluya. Cemuri koya. E? Vakatalai koya. E? Vakabauta ni Kalou o qarava e Kalou levu. Kalou kaukauwa, Kalou qaqa. E? Ni o sotava na draki leca ni bula, na yaluma, o koya ena vakaukauwataki iko. E? Masu. Masu, vakabauta na masu. Ena dolava o koya na sala. E? Ena sega ni vakamadualaki iko ena tamadra, ena matadra na lewe levu. Haleluya. Ni o sa veiwekani vakavinaka kei koya, o koya ena laveti iko cake. E? Ena dau liutaki iko ka dau maroroi iko. Haleluya. Haleluya. E katolu ni noqu ulutaga, vakayagataka na isolisoli sa soli vei iko. E? Use your unique gifts. Matai ni Samuela kena wase 38, 17, 38, yaco yani kina 40, vaka tiko qo na kena rogo. A daramaka vei Tevita o Saula na nona isulu ni valu, a sa vakaisalataki koya ena isala parasa, ka daramaka vua na kote kaukamea ni vala. A sa vauca o Tevita na iseleiwau nei Saula ki na nona isulu ni valu, ia ni sa tovolea me lako, sa sega ni rawa, baleta ni sa sega ni matau vua. A sa kaya vei Saula o Tevita, au sa sega ni lako rawa ena ka oqo, ni sega ni matau vei au niu daramaka. A sa luvata tani o Tevita, a taura o koya na nona ititoko, ka digitaka e lima na vatu yagoyago vinaka mai na uciwai, ka tawana ki na nona taga ni vakatawa sipi, a sa taura na nona irabo, ka lako yani me sotavi Koliaci. Haleluya. Luvata laivi o Saula, o Tevita na nona isulu ni valu na tui o Saula. Baleta ni sa rui bibi vei koya. Haleluya. Ka vakabauta ga o koya ni na rawa ni vorati Koliaci ena irabo ga kei na vatu sa tomika rawa e ligana ya. Haleluya. Vei keda na yakavi nikua, vuqa na gauna eda nuitaka tale na veika e rawa ni da volia, se na veika eda taukena me da rawa ni rawata kina na veika eda gagadre kina. Haleluya. Na Kalou sa biuta oti vei iko na taledi. Na isolisoli sa tiko oqori mo vakayagataka. Haleluya. Vakabauta na Kalou oqo ni nona buli keda, a sa solia vata vei keda na veika e rauti keda, na taledi. Haleluya. Ni bera ni daru a sucu, na Kalou a sa teivaka oti vei iko na veika e rauti iko. Kedaru, me daru cakacakataka. E? Me daru cakacakataka, me daru kila na cava na taledi sa soli vei kedaru. Vuqa na gauna na ririko, na taqaya, na veika eda lako curuma na noda lakolako oqo, e dau mai vakatatao. Dau vakabuna me da tamata gogo tu ga, malumalumu tu na noda tubu. Da sega ni rawata sara na ivakatagedegede dodonu me da yacova. Haleluya. Vakabauta na ka sa solia vei iko na Kalou ena ligamu. Cakacakataka. E? Vakabauta. Vakabauta. Vakabauta, e? Sega ni rawa ni daru na rai vakatatamuria tale e dua tale. E? Kedaru, daru duidui. Eda tamata cakacaka matalia ena mata ni Kalou. Daru bulibuli tale ena matana. E? Sega ni rawa ni o na rawa ni mai vakatautauvatataki au kei na qase Rusi. Haleluya. E? Daru duidui. O iko e tiko na nomu isolisoli, e tiko na nomu ivotavota, e tiko na ka e vakarautaka na Kalou baleti iko. Vakayagataka. E? Saga ni lakolako oqo mo kila rawa na cava o vinakata tiko na Kalou me vakayagataki au kina. E? Sa tiko rawa oqori na nomu isolisoli. Haleluya. Sa vo ga me sui tiko. Me sui vakacava? Mo kana tiko mai na vosa ni Kalou. E? Vuli tiko mai na nona vosa. Me rawa ni bula ka kadre, me rawa ni daru tamata vuavuai ena ilakolako oqo. E? Me rawa ni tamata vuavuai. E? Ni da vakayagataka na isolisoli sa soli tiko, sa soli oti tu vei keda. Haleluya. Sega tale ni daru via lai vakayagataka tiko na iyaragi nei Koliaci, nei Saula, na tui o Saula. Sa rui bibi tale. E? Vakayagataka ga na isolisoli sa vakarautaka tu na Kalou, sa solia oti tu vei iko. E? Haleluya. Dikevi iko vakavinaka e loma. Haleluya. Kauta laivi na yalo ni ririko, dadatuvu. E? Tu na nomu promotion, tu na veika e rawa ni o toso cake kina. Vuqa na gauna tukuna, au sega ni rawata na vosa. Au sega ni rawata na, au sega sara ni vuli vinaka. Haleluya. Vakabauta tiko na Kalou oqo ni o koya na vakarautaka na veika baleti iko. E? Haleluya. Kava ni tikina. Mo kakua ni suka i muri ni o sa sotavi Koliaci. E? Face your Goliath with courage. E? Kakua tale na suka i muri ni sa tu o Koliaci matamu. Kakua tale na datuvu, na suka i muri. E? Tu ena vakabauta baleta na Kalou e tiko e yasamu. Na Kalou ena valu vata kei iko. Emeni? Tikina e 44 kei na 46, vaka tiko na kena rogo. A sa bolei Tevita ni sa kaya, lako mai kau na qai solia na lewemu ki na manumanu vuka kei na manumanu ni vanua me ra kania. A sa qai kaya vua na kai Filisitia o Tevita, o sa lako mai mo valuti au ena iseleiwau, ena moto levu kei na moto lailai, ia sa lako mai vei iko, ia o yau, au sa lako mai vei iko ena yaca i Jiova ni lewe vuqa, o koya na nodra Kalou na mataivalu ni Isireli, o ira sa sega ni rokova. Ena siga oqo ena soli iko kina ko Jiova ki ligaqu. Ia au na vakamatei iko ka tamusuka laivi na ulumu. Au na solia tale ga na yagodra na tamata ni valu ni Filisitia ena siga oqo vei ira na manumanu vuka kei na manumanu kila ni vanua. Ena ka oqo era na kila kece kina na kai vuravura ni tiko na nodra Kalou na kai Isireli. Emeni. Emeni. Dua na mataqali veibolebolei lako tiko oqo. E? Nona tukuna o Koliaci vei Tevita, au na basuraka na yagomu, au na qai soli iko ki vei ira na manumanu me ra kania na yagomu. Oqo e dua na vakarau vakaloloma dau yaco vei ira na, me ra dau vakamaduataki ena gauna e liu, e? Me ra kania na yagodra, me basuraki na yagodra ra qai biu kina vei ira na manumanu. Dua na vakarau vakaloloma, e sega ni ra kau me ra lai bulu, era biu tu ga ena vanua talasiga me kana kina na manumanu. Dua na ivakarau vakaloloma, vakarau beci, e dau yaco tiko na gauna ya. Noda Gone Turaga, noda, o Jisu Karisito, a mai mate tale ga vaya. E? E lili. Ena kena inaki, era dau lili tu me ra qai lako mai na manumanu, me ra qai mai kania tu na yagodra vakamalua. Dua na vakarau beci gona ya. Nodrau lako tiko na veibolebolei oqo. E yaco tiko vakayago. E lako tale tiko na veibolebolei vakayalo. Haleluya. E? Na nona saga tiko o Koliaci me bolei Tevita, bolei ira na kai Isireli. Ni ra na vakamadualaki, era na vakaqeavutaki na kai Isireli. Ia bole tiko o Tevita, noqu Kalou ena yaviti iko, ena kauti iko mai, au na vakamatei iko. Baleta noqu Kalou na Kalou kaukauwa. Haleluya. Vei kedaru na yakavi ni siga vinaka nikua. Tevita vakatusa tiko ga na nona Kalou. E? Draki leca ni bula cava daru lako curuma, bolebole cava edaru sotava. Vakabauta tiko. Sega ni dua na ka e dredre. Haleluya. Na Kalou oqo ena tiko vata kei iko, ena dau totaki iko, ena dau tutaki iko ena veivalu se na veilakolako, bolei kina na nomu tosotoso. Haleluya. Baleta kevaka edaru tiko vata kei koya, edaru sala vata tiko kei koya, na Kalou ena sega ni vakaweleweletaki iko. Emeni. Vuqa ga na gauna edaru dau yali tani mai matana, vuqa na gauna edaru nuitaka ga na nodaru kaukauwa, nodaru kila, na veika edaru sa mai taukena. Haleluya. Ni yaco kina eso na ka. Haleluya. Vuluvulu tiko na Kalou. E? Vuluvulu tiko na Kalou. Haleluya. Boletaka tiko ga o Tevita, na Kalou e qarava. Boletaka tiko ga o koya na Kalou e qarava. Emeni. Vei kedaru na yakavi ni siga vinaka nikua, daru vakabauta tiko, daru vakanuinui tiko. Ena ilakolako oqo, 2025, daru na talave cake kei na ivakatagedegede vinakata na Kalou mo dabe kina. Yabaki ni tubu, yabaki ni vuavuai, yabaki ni cavuisausau. Haleluya. E? Na loma ni matavuvale, vei ira na noda isolisoli, na vuli. Haleluya. Na veimatavuvale, na cakacaka. Haleluya. Na veika eda sasaga tiko kina. Kakua ni guce. Kakua ni yalolailai. Haleluya. Kakua ni o taqaya se ririko. Baleta na Kalou sa kila tiko. E? Na Kalou sa kila tiko na veika e vakarautaka tu me baleti keda. Haleluya. Kena ikaotioti. Nuitaka tiko na kaukauwa. Haleluya. Nuitaka tiko na kaukauwa ni Kalou. E? Rely on God's strength, not on your own. Emeni? Tikina e 47 kei na 57, vaka tiko na kena rogo. Ka me ra kila na lewe ni vanua taucoko ni sa sega ni vakabulai o Jiova ena iseleiwau kei na moto. Ni sa nei Jiova na ivalu, ka na soli kemuni vakakina ki na liga i keimami. Tikina e 50. A sa rawata na qaqa o Tevita vua na kai Filisitia ena irabo kei na vatu, ni sa vakamatea, a sa segai na iseleiwau e ligana. Haleluya. Na soli, na Kalou sa vakarautaka tu na ka baleti iko. Vakabauta tiko na Kalou oqo. Emeni. Dua na italanoa rogo vinaka tale ga, dua na italanoa ni bolebole e tiko tale ga na Dauveilewai. Kena wase e 8, kena wase e 8, kena wase 10, kena wase 6, kena wase 8, na italanoa kei Kitione. Haleluya. E? Nona bolei koya tiko na Kalou me kauta dua na mataivalu me lai valuti ira na kai Mitiani. E? Udolu vakaudolu na lewe ni mataivalu ni Mitiani. Na Kalou sa qai tukuna ga vei koya me kauta ga e 300. Haleluya. E? Na cava e vinakata tiko na Kalou, na itukutuku e vinakata tiko o koya? Baleta na vuqa na gauna, ni gauna eda rawata kina na qaqa, da dau cibitaka na ni da rawata ena noda kaukauwa. Haleluya. E? Tevita sega ni rawata na qaqa ena iseleiwau. E rawata ga ni vakabauta o koya na ka sa solia o koya, sa vakarautaka vei koya na Kalou. Haleluya. Na irabo ga kei na vatu. Koya sa vakarautaka na Kalou ya vei koya. Na isolisoli e sa biuta e ligana na Kalou. Sega ena iseleiwau me vorati Koliaci kina. Emeni. Vuqa na gauna eda vakanananu ena dua na ka, na gauna sa lai yaco rawa kina, da qai tukuna, io, baleta ko kaya a solia na 500 na dola e rawa kina. Haleluya. E? O kaya a solia e dua na ilavo e soli rawa kina. Sega ni da kila, na gauna eda sasagataka tiko kina, da masulaka tiko, Turaga, ni dolava e dua na katuba me rawa kina na ka oqo. Takoso mai so na overtime. Haleluya. Takoso mai so tale na ka. Ena gauna ga sa lai rawa kina. Oi. E? Da guilecava sara na kena tadola mai na katuba ya. Sa lai tukuna ga o keda, sega, au a rawata ena noqu kaukauwa. Au a rawata ena noqu a cakava na ka ya. Sega. Da sega ni kila na Kalou a cakacaka tiko mai na dua tale na kena sala. Rawa kina na sasaga ya. Rawa kina na qaqa. Haleluya. Vei kedatou na yakavi ni siga vinaka nikua, vei keda na isoqosoqo lotu. Na vakavinavinaka me nei Jiova ga. Haleluya. Baleta na veika kecekece e nona. E? O keda da takoso tiko ga ena ilakolako oqo. Emeni. Sega ni dua na ka eda taukena. Da mai tiko ga vakalekaleka i keda na yaliyali. Sega ni dua na ka eda na kauta. Haleluya. Nona na Kalou. Me lesu ga vua na vakavinavinaka. E? Me lesu ga vei koya na dokai. Me lesu ga vei koya na rokovi. Emeni? Baleta o koya ga ena veilaveti tiko. E? O kedaru ga me daru valuta na Koliaci, koya e dau vakavuna tiko na nodaru dau talaidredre. E? Na nodaru murimuri lomadaru, na nodaru dau sega ni rogo, vakarorogo. Emeni? Haleluya. Me daru nuitaka na Kalou oqo ni sa veivakarautaki, ni sa veilaveti. Me daru na vakaliuci koya tiko ga. Emeni? E kedaru na yakavi ni siga vinaka nikua. Vakabauta tiko. Vakabauta tiko. Vakabauta tiko ni na Kalou ena cakava. E? Haleluya. Me kakua ni vakatatao tiko e Koliaci e matamu. E? Me kakua ni vakatatao tiko e Koliaci e matamu. Vakanuinui tiko. Haleluya. Ni dua na ka o gagadre kina, ni o masu, lolo, wilika tiko na nona vosa, ena takoso o koya. E? Vakanuinui tiko, vakabauta tiko. Ni o masu, lolo tiko, wilika tiko na nona vosa, ena vosa o koya vei iko, ka na takoso tale ga me na sotavi iko. Emeni? Kedaru na yakavi ni siga vinaka nikua. Na Kalou e rawa ni vakayagataka ga na cava e via vakayagataka me rokovi lagiti kina na yacana. Emeni? Haleluya. Kedaru me daru tu vakarau ga. E? Ni sa kaci tiko o koya. Tudei tiko iko vata kei au. E? Tudei tiko soqosoqo lotu. Ni sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou oqo. E? Sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou oqo. Haleluya. Vei kedaru na yakavi ni siga vinaka nikua. Daru vakanuinui tiko. Baleta na Kalou ena takoso. E? Na Kalou ena veilaveti, na Kalou ena vakaliuci, na Kalou ena veiliutaki. E? Ena ilakolako oqo. E valuti ga na Koliaci oqori. E? Me vakamalumalumutaki na Koliaci. Filipai kena wase 4 tikina e 13 kaya tiko oqo. Au sa rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito. Paula, sotava na veidredre ni bula. E? Lako curuma na dredre, dua ga na ka e boletaka tiko ga o koya, na yaca ni Kalou. E sa rawata na veika kecekece ga oqo ena vuku i Karisito ga, koya sa vakaukauwataki keda. Vei keda na isoqosoqo lotu na yakavi ni siga vinaka nikua, niu kacivi, sureta tiko mai na italatala qase me mai tinia tiko vei keda na noda soqoni ena yakavi ni siga vinaka nikua. Haleluya. Meda valuta na Koliaci. Koya mai vakatatao tiko, vakaveivakatotogani tiko na noda bula. Emeni. Tudei tiko. Tudei tiko. Tudei tiko. Kakua ni malumalumu. Baleta na Kalou oqo na Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa. Haleluya. Ena tu vakarau me valu vata kei iko. Haleluya. Ena valu o lako curuma. Emeni, vei keda na isoqosoqo lotu na yakavi nikua. Haleluya, ni da tu cake tiko, ni gole cake tiko mai na noda italatala qase me mai tinia tiko na noda soqoni. Haleluya. Nuitaka ni da gole i ke na yakavi ni siga vinaka nikua. Eda sa gole ena yalodei, eda sa gole ena vakanuinui, eda sa na gole ena vakabauta. Ni sa noqu itoko Jiova, o cei me na kequ meca? Emeni. Na cava e rawa ni, e cava e dredre vei Jiova ni lewe vuqa? Emeni. Dua beka na mataivalu e kaukauwa e rawa ni tu valuti koya? Haleluya. Sega. Daru tu ena yalodei, daru tu ena vakabauta ni sa tiko vata kei keda o koya. Haleluya. Da cuvaki sobu na masu. Keimami vakavinavinaka vei kemuni. Rogo rawa na domomuni vei keimami. Vakavinavinakataka na nomuni veivakadeitaki. Vakavinavinakataka na nomuni veivakalotutaki na Kalou ki na isoqosoqo lotu. Me keimami tudei, me keimami vakanuinui tiko na Kalou, me keimami vakabauta tiko. Haleluya. Ni ko ni sa valu tiko vata kei keimami na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni veivakadeitaki tiko. Keimami vakarokoroko, lagiti, vosa vinakataki tiko ga na yacamuni, Jisu na iVakabula. Haleluya. Sureta sara tiko na noda italatala qase me gole tiko mai, me tinia tiko vei keda na noda soqoni na yakavi nikua. Turavi tiko ena iotioti ni gauna oqo. Amen. Kalou ga, sega ni veisau, vu ni vakacegu, dau ni veitalevi, Jiova Elohim, tudei tu ga. Jiova Elohim, tudei tu ga. Kalou ga, sega ni veisau, vu ni vakacegu, dau ni veitalevi, Jiova Elohim, tudei tu ga. Jiova Elohim, tudei tu ga. Me laveti, me laveti. Sa dodonu na Kalou, sega e dua me uasiviti kemuni. Keimami cuma ka rokovi kemuni. Kalou ga, Kalou ga, sega ni veisau, vu ni vakacegu, dau ni veitalevi, Jiova Elohim, tudei tu ga. Jiova Elohim, tudei tu ga. Amen. Jiova Elohim, tudei tu ga. Eda na cakava e dua na ka ena yakavi nikua. Da kila tiko na wekada. E Sa na lesu tale tiko i Tavua, Tavua ena nimataka, koya vata kei na makubuna. Keda sara ga na tiko oqo, au na kerei keda meda na dua na noda soli. Ka ga sa biuta e lomamu na Kalou. Praise the Lord. Eda na solia vua ena yakavi nikua, e? Praise the Lord. Kevaka e sega ni tiko vei iko e dua na ka ko ni leqataka, leqataka mada ga na yalomu ena yakavi edai. Ni vakarau tiko meda soli, na kerea tiko na yataka ni soli ya me kau cake mai. Au a vinakata me keitou gunu ice cream ena yakavi edai, au sa sega ni vinakata me gunu ice cream. Au sa vakasamataka sara tiko ga ni sa otioti ni siga ni nona tiko vata kei, me laki mai vei au na noqu lewe ni vale, tukuna o koya, ei, o nanuma tiko na marama qo sa na otioti ni siga, vinaka. Au sega ni tukuna vua niu vinakata meu voli ice cream, sa kua na gunu ice cream. Hallelujah. Praise the Lord. Da vakavinavinaka kina vua na Kalou. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Keitou kana na yakavi edai kei na vakasigalevu. Keitou kana sara tiko mai Taiwan. Naka. Vakasaqama o Ratu. Dua na kakana i Taiwan keitou kania edai. Dua na ka, dua tavale mada na kakana i Taiwan qo, io, sa keitou marautaka. Praise the Lord. Kila ni marautaka taucoko nomuni vakasigalevu. Io, ni ko tale ga, tiko dua na ka eda vinakata me cakava. Ena marau vakalevu na marama qo ni lesu tale, sa tu so na itukuni yalo ena tukuna. Vei keda ga na kena vo tiko qo. Hallelujah. Da vakavinavinaka vua na Kalou meda gole mai, eda mai solia e dua na ka. Ka ga sa tiko nomu taga. Kevaka sega, kua ni leqataka. Leqataka ga me vinaka na yalomu. Praise the Lord. Hallelujah. Sa uasivi na yava kece ga. Sa uasivi na yava kece ga. Uasivia, uasivia. Mai lomalagi e cake, se ki vuravura era. Sa uasivia na yava kece ga. Sa uasivia. Sa uasivia na yava kece ga. Sa uasivia na yava kece ga. Mai lomalagi e cake, se ki vuravura era. Sa uasivia na yaca kece ga. Io, na yaca cecere. Na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Io, na yaca cecere. Na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Na yaca cecere. Na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Na yaca cecere. Na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Na yaca cecere. Na yaca cecere. Haleluya. Na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Na yaca cecere. Io, na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Sa sereki au na yaca i Jisu. Sa sereki au na yaca i Jisu. Emeni, Jisu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Au kerei iko mo toro mada ga dua na liga ni wekamu ena yakavi edai na veimasulaki. Vei kemudou na tiko qori, dou toso mai va na veisere ya, na marama qo na tina i ka, dou toso mai, dou veitolu liga ira tiko ya. Yes. Qori. Vinaka. Vinaka. Sinai Wise. Varau da masu. Na turaga, na marama, na gone, o tara tu qori na ligana. Laveta cake vua na Kalou. Na imatai tale ni Siga Tabu, na iotioti tiko ni Siga Tabu oqo, na imatai ni otioti tale tiko ni vula vou oqo. A cava tale tiko oqo edai. Kalougata iko ni o lotu na mataka, o lotu tale na yakavi. Vakavola tiko ena veigauna ni o na raica na nomu diary. O a lotu tiko se sega ni o lotu. Praise the Lord. Cei na wekamu o masulaka, qori sara ga na matai ni wekamu o masulaka. Praise the Lord. Laveti koya vua na Kalou, vakacerecerea na Kalou ena nona bula. Da sega ni kila na veika e tarai keda tu. Hallelujah. Ni o sa vakabauta na Kalou, o na kauta laivi na Koloiaci. Koya e vakatatao tiko qori ni nona bula na wekamu. Masulaki koya ena yakavi edai. Masulaka. Kakua ni mai vakatatao na Koloiaci qo. O iko na turaga, marama, sa yalataki tu na veika vinaka me nomu. Oh, hallelujah. Vinaka vakalevu Turaga. Keimami vakacerecerei kemuni na Kalou bula. Keimami rokova na neimami tiko ena yakavi edai. Keimami marautaka na sere keimami lagata Turaga. Ni keimami sereki mai vei kemuni. Ni keimami vakacerecerei kemuni na Kalou dina, na Kalou kaukauwa. Na Kalou sa vakadinadinataka tu edai o vuravura. Ni na vuravura oqo Turaga ni qai buli mai, sa buli vata mai na kena ivola, nomuni iVola Tabu na Kalou. Koya sa volai kina na veika kece ga e caka e liu, e caka e muri kei na caka e loma. Ka sa sega ni dua na ka e vou vua na tamata. Ni ko ni sa yalataka tu na Kalou bula. Keimami tu cake ena bogi nikua Turaga se na yakavi edai. Me keimami vakacavara tiko kina na imatai ni neimami Siga Tabu ena ikarua ni vula na yabaki oqo. Keimami vakavinavinakataka Turaga ni keimami rawa ni mai dodoliga na Kalou e dua na ka, neimami ka ni loloma vua na nomuni vada ni suka lesu tale ni mataka. Keimami marautaka na dina ko ni dau vakarautaka. Bera ni keimami sucu, bera ni keimami lako ena dua na vanua, bera ni keimami kania e dua na kakana vinaka, o ni sa yalataka tu na Kalou na veika keimami raica. Vinaka vakalevu na nomuni loloma ena yakavi edai. Vinaka vakalevu nomuni dina vakadua na Kalou. Era tu cake me ra vakacaucautaki kemuni ni keimami sereki mai vei kemuni. Maroroya na yalo i keimami ena veisiga Turaga. Vakatavulici keimami me vinaka tiko na yalo i keimami. Kaya o Tevita Turaga, me muri au na yalo vinaka kei na yalo loloma ena veisiga kece ga ni noqu bula. Ia meu na tiko ga ena vale nei Jiova ka sega ni mudu. Keimami rokova ni rawa ni keimami tiko ena imatai ni Siga Tabu ena ikarua ni vula oqo Turaga. Mai na mataka ki na yakavi, me na dau vakarokorokotaki na yacamuni. Vakalougatataka na isolisoli sa mai soli Turaga. Vakalougatataka na liga era nanuma me ra sereka na nodra iyau ki na cakacaka vakaoqo. Keimami sega ni a namakita. Ia o ni sa kila oti tu na Kalou ni na veika oqo ena takosovi keimami ena veigauna. Ia keimami rokova na keimami bula ena vuravura e nomuni ka sa neimami edai Turaga. Keimami kerea na nomuni loloma e sobuti keimami. Vakalougatataka na veimatavuvale taucoko sara era tiko eke ena mataka, o ira tiko na yakavi. Vaka kina vei keimami keimami mai vakacavara tiko oqo. Keimami vakarokorokotaka na Kalou na bula, nodratou na mataqiriqiri ena veisere vinaka keimami lagata tiko vei kemuni. E sega tale e dua na Kalou a vakarautaka na sere oqo. Sa i kemuni ga, kei na ligadra era volavola, kei na gusu era lagata, kei koya e dau qiria na yaya ni qiriqiri, me vakarokorokotaki tiko ga kina na Yalomuni. Vinaka vakalevu sara Turaga na Yalomuni savasava. Ko ni sa mai tiko vata kei keimami ena yakavi edaidai. Vakalougatataka na bula, vakalougatataka na matavuvale, vakalougatataki keimami vata na Kalou. Keimami vakalesuya tiko na vakavinavinaka ena bogi nikua. Keimami sega ni guilecava, keimami nanuma na nomuni vaka. Nodrau ilesulesu ni mataka Turaga. Ena loma ni maliwa lala me rau yaco bula ki na nodrau koro, ki na nodrau vakatikotiko kina. Nomuni loloma sobuti rau, vakalesui rau tale na marau kei na vakavinavinaka. Keimami sa vakalesuya tiko na Kalou na vakavinavinaka vei kemuni. Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Vinaka vakalevu sara, vakalougatataki kemuni vakadua na Kalou. Sa nei Jiova na ivalu, me vaka ira bale matenga. Sa druka, sa druka. toka tu na ca. Sa nona na qaqa. Sa nei Jiova. Sa nei Jiova na ivalu. Kece kece era bale mate ga. Sa druka, sa druka tu na ca. Sa nona na qaqa. Sa nei Jiova na ivalu. Sa nei Jiova na ivalu. Me cecere na lagilagi, me laveti na yacamuni. Io, sa nei Jiova na ivalu. Sa nei Jiova na ivalu. Me cecere na lagilagi, me laveti na yacamuni. Sa nei Jiova na ivalu. Sa nei Jiova na ivalu. Me cecere na lagilagi, me laveti na yacamuni. Sa nei Jiova na ivalu. Sa nei Jiova na ivalu. Me cecere na lagilagi, me laveti na yacamuni. Sa nei Jiova na ivalu. Sa nei Jiova na ivalu. Me cecere na lagilagi, me laveti na yacamuni. Your past will be washed by